Оп! Арыйаан үчүгэй баат атахха киирдэ. Арыйаан үлэлиир үөһэттэн. Оба! Алдьархай сүүрдүк. Тиэрэ көтөн. Тохтоомо, үлэлээ, үлэлээ, Арыйаан! Ээ, дьэ. Ахсаан түөрт нуга Арыйаан түүтүн туһатыгар. Итиннэ халгыы үлэлиэ этэ, дьэ тохтотон кэбистэ. Эмиэ атахха киирдэ, чүө баатык. Тиэрэ көттө, накаат барда. Накаат барда. Алтан ууга. Арыйаан наһаа үчүгэйдик ити ат үстэ атахха киирэн суулларан киһитин көрөргө курдук алтан уулах саанан кыайан иһэр эрэллээхтик. Аҕыс нуулга эбит. Өссө Дьэ бу хапсыһыыга хайалара кыайбыта Европа чемпиона Владимир Егоровы кытта финалга тахсан кыһыл көмүс мэтээл иһин тустуоҕа. Баал ылла, авиалап, көбүөр таһыгар таһааран аҕас бииргэ буолла. Оппа, эмиэ! Төрдүс төгүлүн биир хамсаныынан охтордо киһитин. Такымҥа охсон уонна тиэрэ көтөн. Тута кириэстэн албаска ылла. Эргиттэ. Эргиттэ.